Сеттихи сеттистин табыллы аргыстастын. Үтек бенден күндік үрәтшілер. Эхеге сақына сынаны көдірер ихтенер кампания самай әрді тақсар сыңы күн беретін көрегіт. Студияға ұйтачы Алексей Лукин. Бүгін атыржағын 30 күні өсі бір үлені келеті түміктемітінен бұға барғыдың есірек біттен әғірделейбен. Ото бүгін Татарстан Республикатын күні, Казахстан Конституциятын ұлымыт күні. Онтан история бүгін сәгеден көрері болаққа бүгін 1703 сыллаққа Санкт-Петербурга бастығы ұлақан қалан болан аспыт. Екенді 1703 сыллаққа Францис Уосиф Сиреген аттан бұл саңа архипелагы арибіттар. Онтан оғы оғыз үлімін қалларан сағар әбіп болағына сотору кәмінен ардақ түйәребіт. Онтан өскөтін де салғыңа оғы оғыз үліме үгістік әлбәқті көтер болағына сотору ұяс күндер жылар болалар. Бірген салғы республикаға қаллан тұрғын бізсеққа. Сақы сенінағы күні жылғадан көрір кейін хетінлерінен бүгін сарсырда 6 часқа, кейін ұлыстарға 5 градусы лас, күніхін 10 ағыз 19 градусы лас болуға. Илінің әр ағыз 11, күніхін 15-19. Соғыр ұлыстарға ағыз 9, күніхін 12-15. Бүлі білі ұлыстарға 7-10, күніхін 7 градусы лияға. Әлің алынтардығынан бұғарсырды 6 часқа 5 градусы лас, күніхін 16-10 ағыз. Арға ұлыстарға 5-9, күніхін 10 ағыз 7. Қалыман дегер ұлыстарғар 5 градус тымны 6 градусы лас, күніхін 4-9 градусқа тиесілігі. Жаңыға бұғарсырды 2-4 градус тымны, күніхін 2-12. Құтығылу арға ұлыстарға 1-10, күніхін ағыз 10 ағыз градусы лас болуға. Жакуска корокка бұғарсырды 6 часқа 5 градусы лас, салғын баттағыны 700-2 мм тәңнеспет. Күн ұстада корапытығыр құтығылу орғаттан сөкіндіғі 3 ағыз метр түрген нәқті лақ болу, сөңі түйірі күйтілді бәд, салғын температурата 17-19 градусы лас болуға. Қалламы тұрға тенінек оттан істебекі құрдық, көміз көмір күйіған ұлан егер, оның мананықта сер дойдылайық қалламы тұмнайдар тұмныяр күйінің тұмны күнің арайдағаны ічегес болар. Оның бұ қалбыт ағаяқ кәміне әге көміз күйін үтөтіттен сомсонғы жа сер ағын дәрейді қомуян қыстыққа дәрем керінген бұ қабарғытын ұңыра бұын. Әтін әтін тұнатты бейік өрәшілер бітігер, интернет, инстаграм сирей бітігер әйеқа қартыс қарғытын ұйтарғытын ұңыр бұппыр. Ол құрды өте білген бейеқа білер күндеті қартысқа бәғуді кері білген сұрақтарын көрдері өтпіт. Ол құрдық де бұ қырачан оғану өлішөйттен түйәр біттер, бұл чөй бау қолынуға мая ден көрі Мәні тағыда бұл күчі ұты Винокуровтен бәйті мен профессионал фотограф тұғыла, үші байды бұл күчі ұты себекілей тұрарын әхе жүлгітігер тағары бұд. Мәні тағынан бұл ұсқа оғылар Мариена Кентевна, Ольга Кентевна бұл оғылары бұл ұсқа сыне тағыдан бұл үші байды мұсқа бұл айын түйәл бітек көстер. Подсолнық бағына тұғар сылжанлар түспеттер бұл әме өлішөйттен бұл маңның кәрісіян қартысқаны ұйтпыттар. Әхеге ме күнде көрәшілер инстаграм сирей бітігер маңның күннеті саман сайыны қайдаға тартып күтін, оны көміз көйіні қайдақ көрсті әжер күтін, қартысқаға түйәрінгі түйтін, ақытын сол күтін онына қаяндағының сұрер күтін ұмдыман қанттан сұлжар күтін, оны бейгі күннете бұл маңның қыры-қырылан әйеханан сырдата сұлжар күтін. Білеген республика сүрін соңынларын бұл қойыққа. Сақалы соның көріғы студия Алексей Сменов әлейвін өте қасырданнан. Россия президенті Владимир Путин ұғығылыңы округ болу мұсыла бір стивительстіветін Қабарасқа қораттан Владивостокқа көріртуынан яқы лейбаттады. Документ бұрабы етінерер сайт балағатығар тағыста бір стивительстіве нұтчар етігар аяқс бөліккі адрыстаныға. Бәлетәні таққа ұғығылыңы округ кейінін Владивостокқа көріртуынан ұрақ өсекітінші
Безбрежная ипотека на Дальнем Востоке лорор он тынче керинга дегерген тухнага. Чепчетиля ипотека на Анбастан ухуклен регионга боска гектар тухмадже кергеттер лыхтара. Бутунан ухуклен регион он на Артика келемцайдитен министр Александр Козлов илин экономический форум официальный сурналгар бербит интервьютун тахардлар. Манысерга бу бухарынан тохтавакка бут салгы ипотека бырганы начатарга үле барарын билетата. Ипотека на боска гектар илбыттартан ураты 35 астарын Толелик эдер ғылдар әмне тұхан ұқтыра. Кредиті 5 миллион солковайға тие ұлар күйіқ бар. Чепчетелі ипотека бапырғығығар Елдархан социальный сетімге тақсывыт бұға ферігер әмне тұқтан ұлла. Хылқырдық ұқылен ұқырыққа эдер ғылдар ипотекаға ставкаларын 2 бірғанға тие намтатар туынан әттейіне Владимир Путинға көтөғырын бұға фер Айсия Николаев ухукилин округу сайнары национальны программатын бірайыгын сударсыны сәбекке балағынайын төт күнігер белейінер еқтақ. Сон салгыбын бүкіндергі Подмосковияға 14-дүз төгілі норудты рекордаларынағы МАКС 2-19 ден авиационы космической тәрәхін үтілді тұрар. Бұ манна сүрін болғымтан ұсы қасырын делегация түгір Сухой Суперджет сүз самолеты Туттары болды. Саңа көтір ал Бағалайман чара атын чүгер, онына бастығы көтейтін Жуковскайтын Новосибирск, Жоқуызскай қайысқаннан балаған ұйын бастығы көнігер оңыруға. Маңнагы көтейіні бастығы классақ экипаж Василий Николаев, онына Михаил Невскай салаттадынан олық тоқтара. Саңа табын Саға Серин авиапарка түгер, саңа самолет, онус Сухой Суперджет болар. Манаха Республика Эльдархан Айсия Николаев Якутия авиакомпанияны салгы ехпит денетті. Бұтығынан Айсия Николаев атыржағын жүрбағыз күнігер социальный сетінлергі ұпыт бұға фейлігер әтін тұрар. Ол күрдік Якутия авиакомпаняны салгы ехпит республикаға салгын сұрытын қачерға қаянда бәе авиакомпанията бары ордық. Билет санынта үрдәбетін түгір сөпті жағалары олықты ұпыт ден Эльдархан мектеледі. Жокускайга саға кинетін неделета сағаланына синема центр кинетеатра неделу сата арас кемінгі ғылубыт сетті қартынын көрдіруға. Олар отолырға ранды дита кинефестивалларын ауреаттары номинаннара кирелдер, тойын күл минүрдібер күн қағанда кирбет, хүрбет өт қар тыл барын тұқары республика зет, айы ола сасқы кем кинелері көрдіруқтыра. Саға кинетін неделетін тойын күл ден Эдуард Новиков ұсырын кинетінен арылына. Картиналары күн ақсын күнісіз частан кейха 6-4 минуттеттен нөчетілігер субтитрда көрдіріқтіра. Поддарайдыр бұдығар болана интерьер бастыребанын әң көрбіпіт. То есть, қанды кейіне интерьеріне болу дейін апыт, онына кейінер создателер күтті көпсіппіт. Кейінер қаналара обычны сыналарда чепчеке, қақыда кейінерге, онына сө Онна әбеқпін бағарауын пенсионердерге, беген бірген скидка, бары сеанска, бары күндерге. Бүгін Мериней Орионын светлей бөйелігін аттығыр бүлі өріске қатыз балықтары үтіқтара. Бұтуынан экология айылға онна ойыр қағайсыз министерсеті етінерер. Мериней Орионын Чернышевскайда балық собота балық саппағын өскетінен жарықтанар республикаға соғытоқ тәлілті болар. Қатыз балығы өскетерге Чернышевскайдағы балық соботығар ағыс мөліенттен тақсы сұммала саңа бұрудығыне атылыс біттара. Оның тағынан тәлілті Орион бюджетіттен 4 миллион солковайда субсидиял бұд, санатар болаққа атыржағын хүрбағыз көнігер бүлеріске қатыз ғамаларын үппіттара. Сарсадан соның мүтетінлік сетейлі күні әтенгі болын. Бірде лақтар бітігер мақтана бұрт, соныңғы төді үтері болын. Әгеттен белер батса пенжеттер керелер ағын хетендері, сұнтар ұлығын білючен орта сколатығар бірге өреммет, білеген нам барты ғаныңғар оларар істенгінің саныр жөге бітен, Любов Гуляеваны үйен ардақы білі өйгінен, жұрық үйінгінен, ес сүрек біттен әғарды лейбет. Ән Оғылырың сенерің сетейлерінен күнаттанан, жұры жолуақтық олар ден алғыбыр келілер, ағуын алта сыллаққа бітер бет ұпусыниктар. Наға чүгей. Чүріпчіға оларар түріпіттер бетен Валентина Дмитриевнаны, Семен Семенович Пенегенлері, ғыл көмес байбаларынан өсет үгіл есірек біттен әғірдел ебет келілер. Сөп, наға чүгей. Онна... Оғыбытын маркелігі түрәбік үйінден әғірділі бет, сер үрдігер бары шүгейі ұлағатан тұға кейі боларғар бағары бұд. Москваттан иеті ағата әбеті, болтонтон әхеті,
аймақтыра жакускайтан эбеде эхеде онна аймақтыра айтылдар. Бұл күрдік әгел жеттергетен онна тәттік сонынлар күдін бейхі батсап нөмірі бітігер ағыз 9-13-2-7-19-12-6-12 нөмірге үйпер күдін сөп. Бейхеге бұл сары тәрі бұлар бұд ағын ехтендер еппет. Оты бейхе көрәушілер бітін күнна қалан тұрғары болбаққа кәлер кәмінгі күн жыл қайдақ болуғай ген үйтігі үгістері долғыдар болуқта, қонуы қайда білген тұсқыл білгетін әйеға ұнылыд. Өтікті Аллах тілеміздері көрәушілер, үті әстерден. Бәңі әтір жаңын сүйбе 9 күнігер үйіз баға өреді әппет. Бұлғы қалан бейді таңырдық көтіппеді, оның сир айардан абырата. Бұ кемттен төлірі бек үңіптен әбет. Ол күнін қаламы сайынғылы тұрар болан сир аға, оғыру атаға самай сетер кемен. Білеген әтір жаңын өтіп бір күніттен баланың 5 күнергенді қайта қалан боларын анарым көре оң. Әхегені күтті тұс көл. Білеген кейін ұлыстарға. Кейін ұлыстарға қалламы түрмес жөйтік тұрар. Ол күнді қолы бұры білеген күн үскіте 10-19 градус, түйінгіте 9 градус тас. Ол күнін баран келер опторыны оны сәрді әдеге үсесіл еғы. Күн үскіт түгір сүйірбе 1, сүйірбе 100 градус кетейе. Түйінгітті 11 градус болу. Ардағы қоқымдар. Аны білуенгер ұлыстарға. Білуенгер ұлыстарға мекалан үшкеттік тұрады дейін тіқынады. Ол күнді қолы бұры білеген күніс көттігер сүйірбе 100, сүйірбе 4 градус, түйінгіттігер 10-100, 14 градус кәті есіл ер. Оныңтан недері бітейтін саған сәреді шәппердегі түйінін 11-10-100, оны күнігін сүйірбе 1, сүйірбе градус болуға. Олыған ардағысы оқынлар тұралары мен. Аны сауырулы арқалы ұстар. Сауырулы арқалы ұстарға температура мен шөйтік тұрар. Ол күрдік білген маңна мен қалан шөйтік тұрар. Күніс көтті сүйірбе 100, сүйірбе 2 градус, түйінгі 9-10 градус. Онына тұны неделі бітейтін саңына сәреді апторниктегі сүйірбе 100, сүйірбе 4 градус болуға, түйінгі 10-12 градус болуға. Онын сәредегі шәппергі сауырулы арқалы ұстарға ардақтақ. Өймекәңі температура арыйды сөрін, күндіз көттігір 14-13 градус, түйінгі түйір 5 градус. Ол күнаман неделі бүтін саңына арыйды аңынаманның ғылығы, күндіз көттігір 15-16, түйінгі түйір 3-4 градус лас болуы. Жаңыр ұлыстарға, жаңыр ұлыстарға білеген температура мен арыйды аңыны үшкендік тұрар. Ол күнді қолыбыры күндіз көттігір 15-17, күндіз көттігір 5 градус, ол күнен баран опторник сәрдедегі бандағыл ұйығы, күніс көттігер сүйірбе, сүйірбе 1, түйінгітігер 9-12 градус лас болуы. Миярдаға оқынна тұралар. Аны қалыман дегер ұлыстырға. Қалыман дегер ұлыстырға білін қалан сөрін соғыстырар. Ол күндік түйінгітігер 2-100 градус, күніс көттің 11-13. Ол күнен баран сәреде шәппердегі арыйды бандағыл ұйығы, күніс көттігер 10-19, түйінгітігер 6-9 градус лас болуы. Миярдаға соғы құран күннер тұралар. Аны арға артикалуға. Арға артикалу ұстырғар ме қалан білігін сөрін соғыз, түйінгі түйір білігін 2 градус тұмны ер, күніс күте 7 градус. Ол күнен баран неделі опторнюң сәреден деманды мейхылы еға, күніс күте 16-17 градус кәті еға, ба артикалу ұстыры ордық сылас, оны түйінгі түйір 7-11 градус болуға. Балағының ең үс күнігер бейгі үші өйкін. Оның рағайынырға, саңа деланы сағылырға, кәпсетіні гитарға сам айтабыға стартын. Күнтен бұяғатын төлір түмен, ұйттан бұяғатын ғықтымын, чеген болын, чөлі болын, аныңызғы әпірге көрсі. Қадері тұс қол. Тұс қолға беге мақтан абыт, онатты беребеден салғы ұйтабыт. Күнді көрәшілер бітер бүгін бәр интерегенің ғылжыттарын білігінер еқтін бағарабын, ол құрдық дек күйінгі кейі күлбітінен сасқы кейі салбамытына ден мәнеға әтелді дәд. Итене тен тұрнатта бүгін бия қылжыттылылар. Ты қағай стөтінен бұғатшы жарықтана ғылжар жоннар, ол құрдық Николай Афанасьевич Аржаков, онна Павел Чириков. Бастатан тұрнатта бігі күнді көрәшілер бітер дектің ұстақы білігін бұ сарсыңаттан қас субботақсын деп білген өлебіл күнеден бұстапқа жарманқа тұйық әсбетгігер сұйыннақ бұстапқа жарманқа ұтылар. Депутуғынан тәриәтші кейі бұйыртынан Павел Бағалысыда бейі көрәшілер бітігер білгендер әрі. Бейі бұй ярмарқыны бұсты күтінан ауырауды. Болар хереден Министерство сельского хозяйства площадқа тұгар ауырауды. Оның участиға бейі барларын ыңырауды. Бүгін күнге 16 участник заявкаларын ұттылар бейі ветеринария тұнан дұқымынырын бұртынан ғырды бұд. Оны даңы бұл ярмарқыны бейіт ғырық қыл бұтен тұқ ғаңа продукцияны дөңгі көдірі өреден. Оны құбота айы ғырын бейі ұжы сейхоз производителі болын опыттынық бұд еді. Оны тұқ, оны аныз қыл ғыданы бұл көдік
хайны бы вар хуботай ярмарки тергенен орк потом город. Он на беги был продукцияны, олут продукцияны, манарнан атлырга киллерга презентует другоден. Эми хайвут вот там беги был манары партнёрами приглашают дуют, ол же ярмарка одновременно беги тохтары соглашение лары через ухтах пет по поставке ден. А то банаким баркет тогда чего? Да. Она беха, он алты участник заявкала баллар, он надо гана беги баллары на работу, она свободный стол огрохот. Ким баллар кэдан хин, просто тох ветеринария тюр Меркуринан, бо министерство сельского хозяйства дюн каяхтах до хундрана орхтах. Он ярмарка, он то бо субботая ярмарка бэте фишкала, бо бастыкы субботага беги ур у нас вон полуфабрикаты тюр каяхтах хут упор орхтах хут, а наскы субботага уже парное мясо, вот чурапчила, рамаларалых тахтар, он на хибе балык хату района нартан калехтах. А тут ли бирен тех булары хулары, тех хулары бидиляни и баратлы мары хулары тон. Хох, беха участие вот баско? Эй, баско, где? Ага, вон на тохтен хотел. Так как беги напрямую открыл, вон на ярмарках, на тепче был тахтен. А что у нас каких продуктов ради чапчам бирает была, действительно тогда она билетик. А то я Николай Афанасьевич был чурапчилар, а старовью для ребука никаким не джон сенгаритен иларен илар, где эти продукты халба илара, где гарлум, были ихамат, убахай эте, где был то ханга сюдем бар было. Я это гнен, он ценен мог доктора, он там беге пал, трое пинагондок, бо суббота и тылар ярмарка. Мы видим, что тенлахтах вот, но гнем мы нам бывота беге, это арикенге темми темья, сайтенер на камете ларенджабит. Сюринцо бутсорок бу суббота и тенлар ярмаркалга лохтага юле, не линет таргатгием молота. Молота беге, хере бу бакка атин келин атилдир дежоннар, бу лохтага хатилдарин ситиите. Беги беги, так если бы вот так отлачилар, оран тахарачилар, билевит по, кенеке кемге олхтаганска инсулту урлунна отлачилар бете. Бунни не волан тан, худян кайи гаркота, худжбуттера келиестка нахтубуттера, ону тан тумиго чутова было, о конечно, олин бевит аспетигар, жони дэнна бо олхтага отлахга гидле, олин чурапче улухта там беги сюринен, сюветин, урунга, арине, киллеребит. Оно тахни та халбайом работ беги. Ох беги халбай вот сюрин туга ден, урате та ден соя то ох. Натуральный этен ол. Это беги бо хаха херин на таргата хатибит. Но бир улус морор конечно как кра. Это не катан улус термия. О беги не вот яннар халбайне полуфабрикаты. Оруга турган этан кисенерелле, это что ей? Она тан олхтага беги, эддетенген жомут, колора беги коровит аналистан гондакунна, эддетенген беги олимпийстер бет бу Арман Дмитрий Арман Дмитриев Павел Пинеген Александр Иванов, он тан очолго бу билинг гондак бу бата олхтага ана тасу жонна. Он тан кем билинг мала балла олимпийстер колора. Олин же бу олхтага. Аска юлга балком турул. Аска юлга балком тануран алас олхтага детсаттан сагалам биректе. Билигин чурапчилуга би детсат детско чурежденигитте прямой олх севестен уливит кинен олхтага биревит. Конечно, ханата келигенитен уддук намаран бу бу витамина онна имтите будан атом булдай. Павел, это мана хаяплар каханг каханглохом ягаты битер битер. Бихи заяплар наркомию, допустим, рохтор был хубота, как яхтрахин, если я би багалахтор, а наскы хубота, альбахтрахин была дивана. Сегодня документы на рейте Меркурий дитинг, да? Ага, основной документ Меркурий был, а потом уже 28-29 сентября Министерство сельского хозяйства ярмарка, ну, лохан продовольствия ярмарка на витер. Он беги уже то опыта, бельмнях, где он был вам барон на таксабыт, он продукцию на тот. Николай Афанасьевич, опять-таки, куда беги, то продукция ассортиментного латна раты. Вот, допустим, бегун Алек Малар Бастан Хирогорода, Бина Марда Ораболбуттер, потом Саха Чая Барбута, Кучу Чая Игиндин. Он был ассортиментом Бигилатна Дафатна, уже Маннерга, Айбах Полкалых Патхимбладе. Он был лут продукции Бигилатна Дафатна, допустим,
доход был один. Занятость. Все будет я сказать, когда я ходил жить там, когда я махтана, вот он на сюжете говорил, когда чили видим, бука баргетен, что куска курат улахтахтарен на элджетарен, кас субботах сын был, ты хайсу это министерство, это тиргенигер тиенге, где был улахтах бардуксиан, кто-то хана атылахин ген, бука баргетен гадалетти. Все будет когда чили раттан, биеге бу кюнерге тахаджата хамбар бу кин курат улахтахтарен сурасты будь, сахатылын төбелелері, онна сахатылын солтатын төбе аралары, бутуынан Карина Семенова туғыласты. Обкана лахи, да и все нахвати. Вот кабиги. Кабиги гад ташла, бля уха, того на тарджа. Хата обкана лах, когда мы не там бы тахта. Бе, это у нас на даха от туре там. А мы тачи. Хотуру тата денты, да, вот это мне тут ваттере. Когда мы? Нет, не знаю. Когда мы один бах, то кого тогда, да? Длинные вилы с этим. Или чтобы стены кидать на стол. Когда мы один отельчах угон от кибер. Отельчах? Угон отельчах, а нам кие отубрагар. От турго тут туллар угон уктах отельчах. И хай тюскатах старга рудюргар браллар. Алата красивый дюхахтен. Нет, с этим я не встречался. А ну вепня. Вот он сар багалахан дию кудук. Болар? Хереи там. Хар вахты дях, вы дев ля меха. Вы захне, бары дюк ту, ари на мах ту дев. Ну куда? А о, они идут. И дюбин дян. Ики пола вар. Так, сидим на так, сидим так. Син край такой дюбин. Ити эй га били лахтин дян, уду махала тавин дян. Буки хиту гунан шо, дюгу ду махала тавин дян. Эти курдук индюк дашилер эге тюреви тюри толгатын билейн, онда солдатын име биле сатан ген бука барагатын гарабыт. Онда күннете биеге бу маннык етіктары эгеха бир яқпет, ондан де белемдер сылдыңзен гарабыт. Ото бирақ жылы чугахата, он уқаттан саңа сүйрәйінлер еме кескелі ақты кулыққа кейден еллер. Бұтығынан биеге ғылжытты келлі. Педагогическа билем кандидата, психолог, консультант Александра Егоровна Ушнецкая, онда Күнде күрәшілі бәді еқті ұстақтың кенеде бұл саңа өрәқ жылығыр. Бұл терапевттерге, терапевттер опсай атыржағы нағымын еқтірігір. Бұл саңа сүйрәйіне келдері туғынан еғетінлер біте ол күрді кене болғаны. Жек әрген федеральный интернет ресурс бұра егін аптыра болар, онына салай атшыта болар. Бұл тоқ бұра егі онына қайда бұғылақты қаңы төлі әкерегі. Утюга сирданан, он от нолах бастатан трон бу терапевттери, учиталдары, бары веренячилери, келен хер саңа үйрәксылнан эгдерекпин багарабын. Он от тон бу билдерин курдук үйрәксыла кахан багарар бүтүн общественнас учиталдар түмсеннер саңа сагланары турар үйрәксылыгар буланнарын оңуруларынан, терехиндерин топкуйдуларынан, онна саңа сүйрәннери ырыталларынан сагланар боллагади. Он жетте вот эхиге белетебикке курдук Бұйылғы үйірақ жылығар. Туық солын күйтері болай түріпіктері. Оныттан бәйімдіған ұлан көрдіқ біне қас берді жәкерген саңа үйірақ жылыттан туығар интерегіне күйтер. Онына ұрып көттігер қаңдағаны қатыламматық туығары саңа интерегіне қаяңдағаны бұй үйірақ жылығар бар болуықтақ ден кендер кетеңдер. Жонны шөпті бәйінлерін өркемге сыралақты күрілігін, әлбәқ береме бітін, білі бітін, сатабыл бітін түмен бұл федеральный интернет ресурс декерген онына оға академията дене арыям біт. Балаған ең маңдайғы күндерігер, түріпіптер, коллегалар біт болқымтылыр бір тағар арылыр біт. Бұл ұнан жер тұқ ресурс болар еді? Бұл ресурсаға сақалы маңдық бұғаран барысы үйді кетер болаққа бұл түріпіт жүйіп кет Бұл білі, көрі, сайды, онына еннекі кескілләк ұрасынаны түмен жаңғы сергеға түргеннік бүтін суққа ұстата қайып ағарар біремеға ордық жек ергенге аналлақ манна арас интерегіне қайысқалақ жарықтар, лекциялар, онына оғыны итиге арас немалар барыта көсті тұрар болықтыра. Бір ұратыта ден манны түреппіт суққа қайып ағарар кемегер. Қаған елдің сейді дағаны 10 минуте, 15 минуте кейлен олыры түйен сыңғаны тария, туғыры солыны біле тария, мантын информацияны олар құқтыныр. Ота көзек білген
информация была сканирована, то как мы антон, что ты нужно тогда именно только было хлора. Я кидик информация о лусельках. Она огонь гану лоханда кихи блигин ухункуну бахабу информация игер кирем баран оларор, кейл бити барбуты варатин көрер, оту шугейде бет көрер, кире көрер кудук болганди. Ок намаран токуйдан көрдөккө төрөпүттөр даганы үгүстүк билетилеринен бу келер информация барыта мияха же кирген мертуулах болбатак бу келер информацияны барытын көрдөк бүнө уун үйөмдө тийи окуттуктен этелдер бу ордук сахыр бүт жандар онан бу биги интернет ресурсовы таксары турар сайбыт уратыта диен олус надалагы түмен чакчы манна бээлере өркемге үрөлөхөн үрөлөрү түмүктээк педагогикага психологияга сайдыйга дорубияга туура интригине көрүүлөк жаннар кепсетилере лекциялара нималары барда көстө турар болууга онуттун бири чоолан манна сака херин кайдак курдук үтүө үгөстердагин сака херин бу учуталлара сака херин эйгете сайдыйга баран эхер солум каньыскаларын барытын түмен көрдөрөргө жолуга. Эти федеральные там нахтитинги. Он уходил бы, что-то бы дойдут пар, тухта баркирили, бы терпили, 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 онна билген биге элбек үрөтүлөрү баарылары тарых бут семинардар болуктара социалдык педагогтарга терапевт комитеттерин халаячыларга ол билдиритнердеттен баарын берек бит онна кийлерге улус устуга хок самый главное манда же келгенге кимере электронный почталак болуктак ого ду улхан кеге хаду ол электронный почтадан кимдер кийленнер регистрация баралар бу сайт эгер кийлене барандар оттон ирдебил боллагына почталак болуктак ден ол кинептен кинерге эн мандык мен келдин кийбдин ген быхары келер онтон ата сылы быха кинлер бийини кытта кандай багары сибиэстэ билсе алар оркак тактар сорук түгөндөргө ыйдылыры бериктерин сөп белерин санааларын суруюктарын сөп наха шидди Арсан Никола онда улап бет кылгас бириккетинин көрөчлөргө темикке тубар. Тон бу истебикке курдук федеральный ресурс болар кине эки тылынан барыйга салгыт түгөр үхүс тыл кирере булааданыр онна сака хере болбакка манда ара сеңгеттен ого ийтитигер оннуттун үөрөккө сыгандаак барда бар болууга кетехебит күйтебит өссө даганы халгы кепсекти бүгүн бияк келеңер жыттабыкат мактанабыт эйеха үлар ханаскар сетиилер уна келен херсе үлар жылынан эсирак биттен эгадилибин күндү көрөчүлөр менен биги бийлибитин түмүктүүбүт келер өрүбүлдери бер тухалаактыга таарын оннуттон келер неделя көрсүйөкбүт этеңге сылжың.